bitaano eby'orubaju orurikuhakanisa gavumenti beebembeirwemu Forum for Democratic Change, National Unity Platform, Democratic Party, Uganda People's Congress, Conservative Party n'ebindi byashutama omu rukiiko kugambira abanyamakuru ahu baahika n'enteekateeka zaabo ez'okwegaita kukorera hamwe. Okubanza, aba babanza kuteekateeka ngu ab'eby'okwerinda babaasa kubeemereza, enshonga eri ngu ahu bwakasheeshera, ab'eby'okwerinda bayetoroora ekitebe kya FDC ahu orukiiko rwaba rwine kushutama kandi na n'emihanda yoona erikuza omu mwanya ogu yaaba ekingirwe na n'abantu aba buriijo bakubanza kukyeberwa batakaikiriziibwe kurabaho. Abeebembezi nabo baikirizibwa kutaahamu aho niho ei baayorekyera gavumenti omuriro ei barikugira ngu neenyigiriza omuntu w'ahansi. Father, we are today standing in your presence, King of Glory, as the United Forces of Change. Father, the Bible says that where two or more gather, you'll be in the midst of them. Osanga ekinnya mu kibuga Kampala n'eggwanga lyonna gwe simba naye okusingira ddala mu kibuga wa Kampala simbawo ky'osimba ffe tukoze ogwaffe buli wamu tulwanisiza abantu bano mu palamenti mu nkiiko za KCCA na buli wamu buli kilomita bagiteekako buwumbi 14 ensimbi bazeegabanyizza bawuza Nam Roads n'ebirala kati ku lwokuna luno lwoya lwa mu nnyindo. Ekibadde kitulemesa ekibadde kitulemesa ebbanga lyonna kulwanirira bwa MP. Dokita Kiiza Besigye omwebembezi wa gavumenti y'abantu na Robert Kyagulanyi Ssentamu orikwebembera National Unity Platform nabo bayongyeza kuhamya enshonga ey'okwegaita. Starting slowly slowly on Thursday do what you can let's see what people can start doing but beyond that we are going to Iganga on Monday and on Tuesday we are we shall be in Lira. Let our brothers in Lango prepare. Let our brothers in Busoga prepare. As our brothers elsewhere are warming up. Because we should not wait for some people to do anything. We are the people we have been waiting for. Ebiseera bingi nnyo tubadde tugezaako okukwatagana ffe abakulembeze ate nga mmwe mutuuzoganya. Tukwatagana ate nga mweno musojjasojja kubanga oyagala obwa kansala, kubanga obagala obwa meeya, obwa MP nga mwe makinga sure tetukwatagana. Ye mmwe balaba abasinga. Buli we mulaba nga kyetukola kiyamba eggwanga nga kinafuya Museveni, mutwegatteko temutunafuya, mutwongere amaanyi tukwatagane. Enteekateeka ezi zoona n'obu ziraabe zaakorwa kandi na n'ebibiina eby'orubaju orurikuhakanisa gavumenti bigyerizeho emirundi n'emirundi kwegaita, bamwe baizire nibaremererwa ahabw'ebigyendererwa ebitarikushushana obumwe kuba kwegaita ku burikuhika obwire obw'okutoorana bagaruka beeyahuramu. Gashakwa Ronald Ngabirano ahabwa Sky TV.